damdamu ngayon ka maserpat kas ka man natay dalayap nga nangalsem kanyak kas sa ginaw biyak ko mantay kaya rikak nudi kan mapurus patay bagtong pana anan ta pintas mo ngayon ingutem unay di meto manay sa likwam nudong tengi patay agayat kaitan takasat sa diwampay yatangay at tuyak nagtarigagay sipot pa'y di damdamo ngayon ka maserpat kas ka man latay dalayap nga nangalsem kanyak kas sa ginaw biyak ko mantay kaya rikak nudi patay pagtong pala anan ta pintas mo ngayon ingutim munay di meto manay sa likwam nudong ni patay agayat kaitan nakasat sa diwampay yatangay at tuyak nagtarigagay anan ta pintas mo nga ingote mo nay